Tuáñra ki hoó? Arkanor mazé ziín crisis ókkol solér, íin ki Britice Rohingyalla rakí giyé de miras né? Aiyó, ítarar amolor kessú wakiyat ókkolólloi añára yían zani sai. 1948or mazé zedin óite Bormáye Briticottú azadi faiyé, é dinottú loiyóre aijjar e osól obosta foijjonto Rohingyar uore ekkáne ekkán crisis aró accíl. Dusára alami jongor mazé 1942or mazé zettót Arkanottú Briticore dúrai diya zaiyé, Britice tohón asanir sáte cúndor gorí nili no zagói. Bolke ítara ítarar hotá mane de endilla ítarar ufare manúic zon asé, ítarare hátiyar di giyé. Zeén imomikká uri aiyédde Japani fóuj ókkol asé, ítarare rakabat foida gorí farfon éilla hálot toiyar gorí zaiyé. Ar e hotá yián Briticor dhaidhon lidar ókkol, zimmadar ókkol ziín accíl, ítara cirifottó mazé yián cíkar goijjé. Eddúr de Briticor pawar homi zaiyé de, ítarar ufade mainoriti ziín asé, ítarar loi Briticor fóuj loi hodún hodún sikret gurup farti ókkol toiyar goijjé, V Force, Z Force, ziín niki ítara ducmonor fiçor ficcá zai ham gorí fare. E hátiyar dóraidon e surha operecon igínor ahéri zon bicí bura accíl. Hás gorí Arkanor maincór uore bicí bura asór foijjé. 1942or mazé fóuj ókkol mumikká aiyédde thaimor mazé Arkanor boóut musólman ókkolóre mari félaiyé. Amatta Britice loráir mazé mumikká bori aiccé de ettór mazé musólman ókkole ítarar age ziín misikar óiye íinor riyakcon zahir goijjé. Ette Ingrazi ókkol Arkanor mazé ziín hálot ókkol solér, kotol am ar hótora hótora wakiyat ókkol íin hoói fari bari noddúa kiccú gorí nofaiyé. Ar Arkanor mazé hálot ókkol eilla háraf ói giyé de, Britice Arkanor zaga ókkolóre yián musólmanor zaga ar yián Mogor zaga hoói tosnif borat gorá cúru goijjé. Ar Bormár azadi baade é zar thane thane zibá hoijja accíl, íbar mazé aró gídali fon óiye, eriyar uin aró bari giyói. Fura Arkanor mazé ar fura Bormár mazé é hoziya íba aró bicíttú bicí ói giyói. Átolla e Briticor miras yián aijja Bormár mazé duniyar beggúnttú lamba gorí loi lorái ódde ekkán dhoóñr insáni crisis boni giyói. Hoówa giyé de hotá iínolloi mutaallik honó aidiya ar honó opiniyon táikke de óile añáráre komint gorí zanai diba de acá gorír. Zita Channel, acá raikkúm.